Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Atuqmantawan sipasmantawan. Chhaqay Chinchirpata nisqa ayllupi huk qhari warmi ususintin tiyakuq kaq kasqa. Ususinqa 15 watallayuqraq, munay wirasipascha. Payqa yana ch'uqutituyuq, munay rosara huyunayuq, q'umir pollerayuq. Achka paquchakunayuq payqa ichaqa. Sapa p'unchay hinas paqucha michiq purikuq kajasqa, chay urqu wasa laruta. Payqa sapa 3 p'unchaykunamanta hinas wasimanqa hamuq kakasqa mikhuy apakuq. Tutataqsis chay wasa larupis ayñaqanan ukhumantas payqa paquchakunata wilaq kakasqa. Kay sipasqa manan sapallanchu wilaq kakasqa. Paquchakuna, chuw! Maytataq rinqakuri? Chishka, waykuychis kanchaman. Imananqakutaq? Mikhuytaraqchu munanku? Imananqakutaq? Ya, waykuychis kanchaman. Intipas chinkapunñataq. Pinchay. Panay. Imanashkankitaq panay? Noqallan hamushkani. Chay supayta hark'ay maqanaqukuykumantaq. Chay masiywan millayta qhiyawan kanpis. Hina, hina, hina imaykitapas t'irarqusunkiman. Ima hamunkiri qan? Aman qatirpariawaychu ari mamitay. Uywaykikunatapas wilaysisayki. Masiykunamanta, nini atuqkunamanta hark'asunchis. Ama kaypi turawaychu. Hatari, millata q'apashankipis hiru hiru. Ripuy, ripuy. Chay waynaqa lasq'o lasq'o wayna, ch'umpi muranayuqsis, sinqasapas. Payqa sapa kuti hinas hamuq kakasqa chay sipaspaq ayñaqananman. Chaypi payqa tuyran patapi ukhupiraqsis maymaypiqa qushpanku pukllankupas. Hinaspas p'unchaykunaqa wasapalla kakasqa. Ya, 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 wayari, mamita, ya, mamita. Ama turawaychu. Kurisayki, ya. Ama turawaychu. Ya. Ama turawaychu. Paqarinkama. Aman saqewankichu ari. Munaypuni kanki, munaypuni. Qanwanpuni tiyakusaq noqa, qanwanpuni. Qan ima ninki? Paquchakunapas may wasa larutas puripuyta qallariq kakasqa. Ichaqa paykunaqa chay hatun qaqa chakipis pukllasallaqsis kakasqanku. Intipas ña chinkaykapuqñas kakasqa. Hinaspa suksa suksallatañas paykunaqa paquchata wasiman qatipuq kakasqanku. Ari, kasarakusun. Noqataq nisaq, tataykita? Imanin? Kasarakusaq ususiykiwan nispa nisaq. Ari, kusikunipuni. Ari, kasarakusun. Ikita! Uyari, uyari. Pitaq chay. Tataychuna. Hupallay, hupallay, millayta parlanki. Ikita! Ay, papayta. Ay, imanasonku, imanasonki. Ikita! Ñachu mikhuna wayk'usqaña. Imanaykusaqta. Kay waynaqa sipaspaq tatanpaq kunkanta suyariqqa kasqa, pasaq manchasqallaña, hup'ayanraqsis payqa. Chaypis paykunaqa imaymanataraqsis tapunakuyta qallariqqa kasqanku. Kay waynaqa kawapi thaltuyuqraqsis uyariqqa kasqa, kharkatiyta qallariqqa kasqa, pasaqtaraqsis. Pasaykamuy tatay, kaysi tuptiyarikuy. Alalaw chiripis chirishanma waway. Pitaq kayri? Imatataq kay p'asñari pusamun? Imatan kay maqt'a ruwan kaypi? Yaw, pitaq qanri kanki? Imatataq qanri kaypi ruwashanki? Ay, noqallan panayta kaypi wilaysishkani paquchankunata. Amaña phiñakuychu. Kay kukallatapis akullikurikuy tatay. Kayqa kukachata akullikurikuy tatachay. Kayqa kayqa. Hap'iqa riwayari tatay. A ver, apamuy chay kukata. Qanri maymantataq kanki? Nuqaqa kani wichay haran urqumanta tatay. Ususiykiwanmi tiyakapuyta munani. Chayraykun kaypi kashkani tatitoy. Ima ninki? Imaynataq qanri aynalla ususiywan kawaqri? Ususiywan qan casarayta munanki naqa? Sut'illanta waway willawanki. Ya tatitoy ya. Aman llullakunkichu. Waq, waq. Chikataq llullakuwaq. Mana nuqaqa llullakunichu. Iman sutiyki? Nuqaqtaqa sutiyqa Atencio Atoja Kusi, papitoy. Hayk'a watayuqmi kanki? 21 watayuq kan nuqa. Ah, machu pachani kasqanki ususiyqa 15 watallawaqmari. Manan sinchi kuraqchu nuqaqa kani, tatitoy. Kanchu mamayki? Manan kanchu. Taytaykiri? Manan kanchu, tatitoy. Uywaykikunari kanchu? Achka astawan uywaypis. Kanchu Achka uywaykikunaka? Hap'ichimuni. Kankuna paquchaykuna llamaykikuna kanchu? Achka achka. Wik'uñaykipas kanchu? Aha, kan. Ah, kan. Achka. Wallpakunapis achkapuni kan. Uyku. Wata kuraqtaña nuqaykuqa munanakuyku, papay. Casarakuytachu munankichis? Ari, nuqapis Casarachipusqaykis. Casarachipuwaychis, ari. Chayqa padrinukunawan kunan purisaq, mashkhamusaq hinaspa wawayta hina nuqaqa uywakusqayki. Ya tatitoy. Nuqa imanaymantaq. Qankunamanta munanki sunquta tupachinkichis, munanakunkichis chayqa casarakunkichis, eh. Casarakusaqku, tikita, amaña waqaychu, casarakusun kunanqa, casarakusun. Chayqa nuqa kunan ripusaq. Ya. Mamaykiswan rimamusaqku allinta. Ya, papitoy. Qankunataq kaypi paquchanchista, uywanchiskunata ima sumaqta qhawashankichis. Nuqaykuna Risaq allinta. wawaykuna, risaq. Purirquy, purirquy. Kay runaqa wasinta kutipuq kasqa. Chay p'unchaykunamantas kay waynaqa sapatuta hinas kuskatuta pasaykuytas llank'aq puriq kasqa. Hinaspa pacha paqariyllatañas paquchakuna qatirisqa rikhurimuq kasqa. Sapatuta ajinallatapunis payqa ruwaq kasqa. Chaykamataqsis paykunaqa q'uñik'uchupi tiyaykuspas iskaymanta kukata kullirikuspa chaninta rimaykushaq kakasqanku. Casarachillasunpuni chariki. Qan nishanki hinapis casarachisunchis nispa uqtapis phiñakunman na ripurqunman hinari chayman Ari, pasakunman huk p'asñawanpis chay. Ari, casarachillasun ari. Ari, casarachisunchis, casarachisunchis. Aha, hinaspataq saqirparinman hinaspataq wawanchisqa unquq saqirparinman chay mana allinchu kanman ari. Mana allinchu kanman, usqhaylla casarachipusunchis. Hinaspa unay p'unchaykunamantas puririnku hatun arapanrino walikuq. Chaymantapas tukuy runakunaman willamuq. Pichqa p'unchay pasaqtinsis llaqtata riq kasqanku tutamantaña. Tata mamanpis allin p'achaykusqa, ususinpis rosara phulluyuqsis, k'ancharishkaq p'istuyuqraqsis payqa kashaqaqasqa. Waynataqsis llusk'a llusk'a q'illu waytamanta p'achayuqsis, yana uqihina sumiruyuqsis. Kay hatun kamachina wasipis paykunaqa tiyallaq kakasqanku. Ay, t'ikitay, t'ikitay. Chay hichur asnumanqa amapuni qaparichinkichischu. Supaytapuni nuqa manchakuni. Hup'alla, hup'allachimuychis. Pitatapis ari usqhayta kachaychis. Hup'acha, hup'allachimuychis. Ay. Ama, manan chayqa hichur asnuchu. Chayqa kampanan runata wahan kayman hamunanpaq. Ama manchakuychu. Pitaq chay riwaykumushan? Pitaq Qan atinshu atuqa kusi, kunan p'unchaymanta chayñiqman. Kay t'ikita pirqa llut'ari, hina pantayñinpipas, allin ruwayñinpipas, mana piwan maywan kaspa, payman chaninta munaspa, hunt'ankichu? Ari, hunt'asaqmi. Kay masachakuypi kashkaspa, qan t'ikita pirqa llut'ari, kunan p'unchaymanta chayñiqman, kay atinshu atuqa kusiman. Hunt'ankin mana llullaspa mana imata pakanakuspa. Chaninta payman munaspa hunt'anki. Ari, hunt'asaqmin. Ahina kaqtinqa iskañiykisman niykichis. Kunan p'unchaymanta masachasqan kapunkichis. Allinta sumaqta apariysi tusuytapis. Ichaqa ama nishuta machirinkichu, machayqa manan allinchu. Wak ñanmanmi purichisunkiman machayqa. Paykunaqa supaytaraqsis chay ch'isiqa tusuykuq kakasqanku. Q'usñitaraqsis kachariq kakasqanku qasqan sipaspaq wasin pampapiqa. Paqarinantintaqsis tutamantañas intipas ranki rankiraqsis. P'isqukunapas munaytaraqsis chayqa chutararikuspa takiyta qallariq kakasqa. Hinaspataqsis chay pampa chiqaniqmantas t'uqachikuspa t'uqachikuspas aratatas payqa supaytaraqsis wantawan rikhurqamusha kakasqa. T'ikita amapuni chay t'uqaqqa kachunchu. Musphaytan chaytaqa nuqaqa manchakuni. Chayqa amapuni chaytaqa t'uqachimuchunkuchu. Ama, chayqa nuqanchista munaspa t'uqachikuspa hamushanku. Munay kusichiyta munawanchis ari araparinunchis. Ama manchakuychu ari. Amapun nuqaq chaytaqa munanichu. Ama manchakuychu. Wakichikusunchis ari sumaqta tusuq hap'iqananchispaq. Ashka runakunawan tususpa hamushkanku. Nishkayki t'ikitay. Nishkayki t'ikitay. Qayllachaykamushkankuña amapuni kachunchu chayqa chay t'uqu t'uquqa. Sinchi sustusqan kani. Ama manchakuychu. Ay, chayta pasaqtapuni manchakuni t'ikita. Pasaqta manchakuni. Pitataq nisunmanpis chayqa hinatapunin hamunku. Chaytas kay waynaqa ninrinta chutararispa uyariq kakasqa pasaq manchakuspallañas. Hinaspataqsis Qayllachaykamushankuña. Hakuchis taripaykusun, huñunaykukusunchis. T'ikita pasaq sustukuni. Kayta apanki. Nishkayki qantaqa t'ikita. Nishkayki. Waq! Imanasunkitaqri? Imanasunkitaqri? Imanan? Rinriykitapas tapakuy. Imananpunita. Ay, tatito. Hich'achani. Imaq p'inqapin, imaq qullun kay. Imapunita. Ch'aqway pasayta, qhawanakuy pasayta, t'ikitaqa waqakun pasaqtaraqsis. Imanakuytas mana atiqchu kakasqa. Chaykunaña pasarquqtinpas tukuymanta waqmantas huñunaykukuspa munaytaraqsis paykunaqa huñunaykakapuq kakasqanku hinaspa waqmantas supaytaraq tusuykuq kakasqanku. Tatanpas p'inqapis qhipaq kakasqa. Manaraq masachakushaspa, qharipis warmipis allintan riqsinakunanchis tiyapunanchispaqqa. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio Llank'arisqan, Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, ashwan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, Kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.